Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, aijja ar hodin beci zoruri hóbor loi házir ói. Házir Amerika loi Iran loi ze hálot ókkol soler, serious mamala ókkol soler, inor babote Amerikar torfóttu domki ókkol ar Iranor torfóttu juab ókkol de inor babote hoiyum. Yar bade foila cúrut onora Gaza ar West Bank or maze hálot tin soler, mane Folostinor maze hálot tin soler, ehón Israel zoriya, inor babote hoiyum. Toi báiyain, hóbor hoibar agottú onorare 1-2 minit anik gorí añí Bangladecor elekconor babote kessú hotá hoiyum. Hás gorí gorí Bangladecor sorkaror torfóttun, CIC r torfóttun lagatar hotá ókkol hoóat asé, onorare warning diyat asé. Elekconor thaimor maze honókkan, honó uggwá Rohingya baáre no nelibar, girar baáre bilkúl no nelibálla hoóat asé CIC r torfóttun 3 mac age lóti. Toi báiyain, yá baade onora nelodde óile onorar hosúri, fúl hosúri, kiyólla hoilé onora hoi baade neliba de. Oke, no, mana 3 mac, 4 mac mana gorí baade onora nelodde óile onora bilkúl hosúri. Yá baade mana gorí baade, yá baade onora nelodde óile endilla honókkan onorare endilla neille de óile onora giraftar goríbo, giraftar goijjé de óile endilla zettór manúic óibou, ibáre giraftar gorédde óile etún honó bolokor maze, héd maze, said maze honókkar cúfaric óre luwa no zaibou. Buijjó né? Etún Bangladec sorkaror torfóttu sók zobordos action loibou ibar hélaf. Etún honókkar cúfaric luwa no zaibou. Etolla bóli Bangladec sorkaror torfóttu zendilla gorí hoiyé, onorare elekconor thaimot baáre no nelibálla, endilla onora bilkúl no neliba, bilkúl no neliba. Onora añár torfóttu uggwá zimma hísabe onorare zanai di, onora fúrafúri kucíc goríba bilkúl kemfor baáre no nelibálla bóli. Kiyólla hoilé, mane, hás gorí Bangladecor maze asé de Rohingya báiyain zedún así añára, ér bútore añár video bire hoite 70% foijjonto Bangladecor Rohingya kemfor manúic ókkole Bangladecot asé, kintu saá za. Tolla bóli onora añí yián ekkán hoóidde óile onora bout maincór hanor maze zaibou hísabe añí onora yián hoóir, onora video gán share goríba, fottek báiyor hanor maze ei hotá gán zahán beca beci fúinno de asó. Yá baade barbar hotá ekkán hoilé ekká dilot boiye, ei hísabe añí yián abar onorare zanai di. Toi báiyain, onorare foila cúrut Gaza de West Bank elakar maze ze zulum ín soler inor babote hoiyum báiyain. Háli giyé de 24 zonor bútore Gazar maze Israelor hámlar zoriya sair zon foijjonto manúic mara giyé, uggwá noi furan lac óre tuwai faiyé 24 zonor bútore. Toi báiyain, illa kessú dinor bútore uggwá sónotor zoriya manúic ó illa Gazar maze mara giyé. Yá baade total manúic, mane, thándar zoriya manúic 11 zon foijjonto manúic Gazar maze mara giyé. Mane, ekkán জিনিস বুঝা যার de Israel hámlar zoriya manúic mara zar de no, thándar zoriya yó manúic ókkol mara zar de, buzá giyé. 11 zon foijjonto manúic mara giyé, zer bútore gura fuain asé báiyain, beci gura fuain. Toi onora báfo sai, thándar zoriya gura fuain mara zonor moksod óilde Israele ze sis ókkol Folostini manúic ókkolor zorurot, ei sis ókkol golto no donor zoriya toi illa manúic ókkol luksanor mara zar. Buzó né báiyain? Toi total manúic ókkol báiyain beca beci mara giyé, onora só total amattú total asé. Ceasefire gorí baade Israele 492 zon foijjonto Folostini manúic mari félaiye. Illa 1356 zon foijjonto gail goijjé. Illa 715 foijjonto ceasefire gorí baade, ze tomar jong lorai, illa hámla gora homme, kintu hámla asé gorat asé, homonor zoriya hámla. Te manúic ókkol, lac ókkol zein tole táke illa tuwai dede, illa ceasefire gorí baade 715 foijjonto illa furan agor lac óre recover goijjé, mane nelaiye. Toi báiyain, Iranor babote beca beci serious hóbor ókkol asé, zoruri hóbor, onora hámaká ahér foijjonto saibálla kucíc goríba. Toi báiyain, onora report ekkán ziyán dekór, yiánor maze Israelor torfóttu hoiyé de, mane, Hamasore ahéri foijjonto, mane, Hamasore añára, mane, hámaká disarm goijjum. Te añára Hamasore hámaká, hámaká añára ki goijjum, hátiyar félaiyum ahéri foijjonto. Mane Netanyahur hotá ekkán jinis sáf gorí buzá za, yián óilde báiyain, ei jong ibá jari tákibo zibon bórolla. Zetodin foijjonto Hamas asé, etodin foijjonto Israel jong jari rakíbo. Israelor goal bóle báiyain Hamasore hótom gora. Toi báiyain, Hamasore hótom zetodin gorí no fare, etodin jong solon mane óilde, toi ki hoibar no báiyain, borabor jong ibá lagatar solat tákon. Netanyahu zibá asé báiyain, ete bilkúl jong sola, latta solat tákok ki onora sai bilkúl kiyólla hoilé, illa ehón zodi jong bondo ódde óile ehón Israelor maze ehón ki óibo, illa bút óile mottor ehón Netanyahur báiyain decór maincé no sar. Toi báiyain, giyé de din ibár maze Netanyahuye parliamentor maze ítar torfóttun speech or maze hoódde hondilla ehón jong soler decór maze ehón bút goríbar cómoi noó. Ehón bút gorí no faribó, ehón jong soler de kiyólla báiyain hondilla gorí prime minister hamor maze, president hamor maze, illa kengori president ókkol, prime minister ókkol tákibálla kucíc gorí onora só. Zetór maze illa time fúrai zagói, bút goríbar time ai zagói, etún honókkán decór uore zodi hámla gorí di féla, etún ki gorí fare, hámla goillé mottor, ya decór maze to mane hámla soler, jong, dec ehón jongor maze, toi ehón kengori bút goríba, en gorí báiyain arek term hái félai fare. Zete term latta, latta, latta mane endilla gorí gorí ki gorí dibo decór maze, mane prime minister hísabe boni tákibálla bóli jongor maze táke de honókkán dec. E Netanyahu nize bade hoóde ehón jong soler kengori ki goríba, bút goríba, en gorí báiyain hoór. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde West Bank or babot, mane West Bank or mazé settler ókkol ziín asé, mane raitot zaiyóre batti loi loi Folostinor gari ókkol, gór ókkol mazé oin dórai der, bái, zinor zoriya beca beci, beca beci górot oin dórai de giyé de raiti ibár mazé, zinor zoriya beca beci manúic ókkol luksan óiye, beca beci gór bari ókkol, beca beci gari ókkol, Yahudi zin settler ókkol baár decóttu aiyóre ere dec, Folostinor zaga kobza goijjé de settler ókkol asé. E settler ókkol inor hamla zoriya Folostinor manúic ókkol beca beci hocto duk far. Te yíanolla bóli bái UN or torfóttu direct e hamla ibár ki goijjé bái, hamla zin gorí inor tói yíanottú matiya foijjé, kiyólla hoilé hamla beca beci hótora gorí hamla goijjé, gór bari ókkol fura diyé de yíanolla bóli. Te yíanor torfóttu hoódde Folostini manúic ókkolor ar Folostinor property, mal samana ókkol asé, inor uore beca beci illa hamla ókkol bari zargói en hoiyóre bái UN or torfóttu hoiyé. Tobe házir UN to bana eddur hoi fare de, UN or ham óilde bái na. Ehón UN TUN onora to hoi faro bái mozak boni giyé goi. Buzó niya? ICC, UN, ICJ sab bekkín mozak ói giyé bái. Netanyahu de Donald Trump or samne bekkín mozak. In hono sisor de no. In hono gorib dec óile ba, illa fara cura mikká dec óile ba, inor uore hazot gole de. Buzó niya? Inore uribolla buli ore in estemal ó de. Hazot gole ehón Amerika de Israel hela bilkul hazot no gole. Tobe sirif mal samanor uore hamla goredde no, onora só Jerusalemor elakar mazé Israelor armyr torfóttun uggwá manúicore hamla gorí direct guli loiyóre shooting gorí mari félaiye bái, ibar uore elzam lagaiyé de, hoóde suri loiyóre maribálla buli kucíc gorí de yíanolla buli Folostin manúic ibare mari félaiye en hoiyóre bái Israel IDF ókkolor torfóttu boyan diyé bái. Tobe sirif iba no, onora só ar foila te onora ziyán report dekí, Jerusalemor elakar mazé, elakar mazé, o endilla Baitul Mukaddas asé, e elakar mazé uggwá mari félaiye, iba onora ar uggwá ziba siyat manúic hoicca hoó de 20 bosór zaiban, ibareyó Israele endilla direct endilla hamla gorí bái mari félaiye, uwá de West Bank or elakar mazé, arekkán elakar mazé. Tobe Israel lagatar onora sirif settler ókkole zulum goredde no, gór duar ókkol furat di félar, gari furat di félar. Tobe zin IDF ókkol asé, military, tará yó endilla lagatar mazé Folostin manúic ókkolore giraftar gorer. Ar onora só duniyar report, duniyar mazé duwá manúicore Israele alok alok elzam diyóre bái ki gorí félaiye, mari félaiye. Buzó niya? Onora uggwá ziba 20 bosór fua dekór, ere tiya tikké bái, itar hono elzam uddá nai. Ítalla hono kessú nai, ede durma guli mari mari félai de bái. Tobe itarar hosúri kessú nai, itarar hosúri ki hoi fare no bái, itarar hosúri óilde itara Folostini manúic. Yían óilde itarar hosúri, itara Folostini ma foida óiye de yían óilde itarar hosúri bái. Noóile ze fura duniya nizam mari sai dekke, Arob dec ókkol nizam mari sai dekke. Hono musolman cúndor gorí mate de nai, Iran ekkán cúndor gorí mate de asé, yíanor sáñt dibolla hono ekkán musolman dec nai. Tobe onora ya Iran loi zin hóbor taalluk asé, inor hoimen házir Donald Trump or torfóttu beca beci feda domki diba, onora ziyán dekór ar report, yían Donald Trump or ziba Twitter account asé, social media, ibar torfóttu bái officially jari goijjé de. To Donald Trump or torfóttu hoiba uggwá video mazé, video dehá giyé bái, to report yíano Donald Trump or torfóttu giya goijjé de, social media tuli de bái, yíanor mazé hoódde, mani añára beca beci hátiyar ókkol endilla Iranor asepase añára ki goijjí, endilla foóñsai, aijjó foijjonto mani añára hátiyar ókkol foóñsat asé, ar ekkán, ere ekkán aircraft noiya carrier or nam dóijje, ziyán Venezuelar uore hamla goríbolla estemal goijjíl. Tobe endilla Donald Trump or torfóttu report yíanor mazé hoiyé de, Venezuelar uore zendilla hamla gora giyé, zorurot fore de endilla Iranor uore hamla goijjum. Ar Iranore yar age uggwá mouka diya gil, hotá hoibolla buli Irane no mane, no mane, no mane zoriya Iranor uore beca beci añára dhoóñr hamla goijjí, foilar hamlar ibar hotá hoi diba. Ibar dhoóñr hamla goijjí, zibar mazé Iranottú beca beci luksan óiye. Toi Irane yaiye zodi hamla, mani yaiye zodi añára hotá hoi di no mane dile yaiye hamla beci, foilar ibattú beca beci hótora dhoóñr goijjum, Iranor beca beci dhoóñr luksan óibo. Iran añárar hotáre mane dile, mani hotá añárar giyaré manito saá dile, añárar loi hotá hoi faribo, en hoi hoiben. Mani, zin nuclear or babote hotá hoir, Amerika zin manibálla hoódde asé Iranore, in zodi Iran manibálla razi asé dile añára e hotá hoiyum Iran loi, en hoiben. Donald Trump or torfóttu beca beci federa boyan diye. Ei bái report ziyán dekór, yíanor mazé ekkán boyan yíano asé diya, ki hoile noiya arekka da, illa beca beci dhoóñr illa fight aircraft Iranor ikká abar foóñsai diye, en hoiyóre bái report yíanor mazé yíano hoiye. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, yíanor mazé arekkán hotá hoiye de, Venezuelar uore zendilla hamla goijje, zorurot fore dile endilla Iranor uore hamla goijjum, en hoiyóre bái Donald Trump or torfóttu direct nizor muke hoiye. Ótolla buliyóre halot beca beci serious bái. Donald Trump or torfóttu endilla federa federa boyan ókkol der ar domki ókkol Iranore der. Toi iín juab mazé ehón ze halot Iranor torfóttu juab der ar Iranor kessú kessú dec ókkol sáñt der, inor babote onorare hoiyum. Tobe Iranor torfóttu juab mazé hálot zodi foila cúruttu Iranor foreign minister ziba asé, ibar torfóttu hoilla juab de hoibar mane Amerikar loi añára hotá hoibolla buli bilkul ki no gorí sai, no sai. Mani añára Amerikar loi hotá hoibolla mani bilkul asó razi nai, en hoibar Iranor foreign minister or torfóttu onora ze hoó diya, foreign minister ibar torfóttu interview mazé illa mani media ókkole fusár goijjé de time mazé, añárar mazé, ibar torfóttu hoiye añára Amerikar loi mani hotá hoibolla dui interest nai. En kiyólla hoiye? Amerikaye hotá hoibolla hoór, Irane hotá hoibolla inkar gorér. Kiyólla en hoilé báiyain, Amerikaye hodin en hotáre manibólla buli hoór Iranore, ze hotá báiyain Irane bilkul no mane. Onora iín yar age hoiyí, Hondin engori nuclear bana de uranium zin asé, inore decóttu nerai felaito hoór. Yar bade support group ókkole zin support gore de asé, group inore support no goribolla buli hoór. Illa missile ókkol zin lamba lamba dure dure zade no de missile ókkol, ballistic missile ókkol bana de, inore no banaibolla buli hoór. Tobe Irane tiniyanore no mane. Irane tiniyan to endilla hotá hoó ká hoór. Irane hoór de. Irane hotá óile asól moksod óile hotá no hoór de moksod onora bútore hotá óile añí onorare hoi diya. Amerika uinore goitto hoór, Irane hoór de inore bilkul no goijjum. Endilla Irane to ar hono hotá hoibolla giya nai. Amerika zeén gorí goruk, Irane bilkul hotá hoibolla razi nai. Kiyólla hoile Amerika endilla endilla demand ókkol gore zin Irane bilkul no maner. Etolla buli ítara duniyar maze hotá bilkul no maner, zinor zoriya Amerika sair házar toiyari ókkol gorer, Irane bilkul hotá hoibolla razi nai. Tobe Iranor torfóttu aró cúndoijja gorí juab diye, hondilla cúndoijja juab en hoile Iranor torfóttu hoiye de, Afganistanor maze ar Erakor maze zin Amerika iba jong ókkol solaiye, jong ókkol goijje, hamla ókkol goijje, hoçé bái Afganistanor maze de ar Iranor maze. Tobe ére illa Amerikattun buli bái ain endilla 7 trillion foijjonto tiya hóros óiye, mani Afganistanot de hoçé Erakor maze bái. Tobe ehón Amerika kessú gorí faijje né ítarare, manúic mari faijje de. Tobe hor tiya hóros óiye, 7 trillion tiya hóros óiye, yar bade bái 7000 foijjonto mani illa Amerikar sainik ókkol mara giye, mani military ókkol mara giye Amerikar. Hoçé Afganistanot de endilla Erakor maze. Tobe Iranor torfóttu no hoór de, Irane hotá hoibolla razi asé, kintu Iran loi zodi ki gore de óile respect gorí hotá hoór de óile, izzot gorí hotá hoór de óile, noóile golti no goijjó en hoiye bái. Noóile mani zendilla Afganistanot de Erakor maze tuáñrattu ki óiye, luksán ókkol óiye, Iranor hamla gorór de óile óito fare, yáttun baró beca beci luksán óit fare. Irane hoór de tuáñra zodi respect gorór de óile añárare, cúndor gorí hotá hoibolla toiyar asó de óile añára yó toiyar así, noóile añára borabor illa jong goríbolla buli ki gorí así, toiyar así bái. Kintu Iran uáno dahái diye, Afganistanot de Erakor maze hálot tin óiye tor, tottú beca beci tiya luksán óiye Amerikare hoór de. 7 trillion bái, million no, billion no, trillion. 7 trillion tiya luksán óiye Amerikattun. Afganistanot de Erakor maze jong ókkol solaiye, inor maze Amerikar 7000 foijjonto illa military mara giye. Te Irane hoór de kiyal gorí ore mani ham goró, hoór de mani golti no goijjó abar, Iranor hamla gorí golti gorór de óile luksán beca beci óit fare hoiyé. Tobe Iranor official or torfóttun hoór de direct hondilla gorí hoile, tobe zin mani hamla ókkol goríbolla toiyari gorór de asé, te Iran hoór de añára yó hamla goijjum, cóñço gorí hamla no goijjum. Iranor official or torfóttu añára cóñço hamla no goijjum, añára beca beci foilattun baró dhoóñr hamla goijjum, dhoóñr juab ókkol dim, lamba time foijjonto, cúruttu lóti ahir foijjonto, jongor ahir foijjonto zai fari foijjonto, mani añára hamla gorát tákim, lamba time foijjonto jong goríbolla buli añára toiyar gorí, toiyar así. Engori hoi bái. Yar bade aró hoiyé de Supreme Leader or hélaf zodi kessú gorór de óile, jong ziba Iranor bútore de, Iran de Amerikar maze jong soler de asé, iba border cross ói zaibo, mani border fara zaibo, jong fura duniyar maze alok alok zagar maze jong ói zaibo. Supreme Leader or hélaf kessú gorór de óile, engori bái Iran official or torfóttun hoiyé. Tobe házir arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, zin ki asé bái, Iranor doriyar elaka asé, inor maze bái Shahed 129 drone zin asé. Tobe drone ine monitor gorer US, mani American Navy ókkol zin bái Omanor elakar maze, mani Iranor de Omanor Dubai maze, Dubair maze, Iranor de Dubai, Oman, iyanor maze ekkán doriya asé, onora dekó map or maze kuna loi goille goi de. Onora aile ekkán dag loi dekó de elaka iyanor maze bái Iranor zin drone ókkol asé, ine uottú nozor raker, mani American Navy ókkolor activity ókkolor nozor raker. Tobe mani endilla giyé dinottú aró ehón Irane beca beci nozor raker, kiyólla hoile mamala serious, Amerika hátiyar ókkol beca beci aner. Tobe report iyan ekkán jinis aró saf gori buza zar, haillattún baró zodi bái Irane zodi drone ókkol beca beci aró ki gorer de óile, uore mani endilla camera loi check gorer de óile, onora bafo mamala aró serious or. Etolla buli Iranor torfóttu furafuri kucíc gorer kibábe mani Amerikare juab diya asé. Tobe e border olla buli, decor security lla buli drone ókkol urar, mani lorasora activity ókkol hondilla sar Amerikar, buzón bái na? Toi Irane furafuri kucíc gorer juab dibolla buli, Amerikar Navy ókkolor jankari ókkol ekkatta goribolla buli kucíc gorer. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr ar kúcir hóbor bái, kiyólla hoile bái, Saudi Arabor ziba endilla MBS asé, mani king asé bái, Salman, ibar torfóttu direct, iba direct nize baze call mariyóre bái Iranor ziba endilla president Masoud Pezeshkian asé bái, Iranor president loi bái call gori hotá hoiye, call or maze ki hoiye hoile, Amerikare mani Iranor hélaf, endilla añár decor air space ore, military base ore bilkul estemal goittó no dibo hoire bái, saf gori hoire bái. Hon hoiye de bái, direct Saudi Arabor king or torfóttu, Salman or torfóttu direct call mariyóre Iranor president ore hoiye de bái. Mani Amerikare, mani Iranor hélaf, Añárar decór air space military base ore Amerika Israelore bilkúl estemal goittó no diyum enkori bái direct saf saf hoi bái. Tó bái, yián ekkán óile Iranolla ekkán beci dhoóñr faida bái, beca beci dhoóñr faida. Kiyólla hoilé Amerika Israele bar bar Arob dec ókkolor military base ókkolor de air space ore estemal gorí Iranor uore hamla gorí bái, zinor zoriya beca beci kamiyabir sáte hamla gorí fare bái. En thaimor mazé Saudi Arob zendilla hotá hoóile Iranolla ekkán dhoóñr kamiyabi bái. Tó bái, biccác goríbar nái, kiyólla hoilé biccác mani ekkán musolman dec, yar age de tomá Amerika Israelore sáñt diyé, bái, biccác gorí no fari de. Noóile direct king ottu kol gorí hoiyé de óile bái, yián ekkán dhoóñr biccácor hotá, kiyólla hoilé direct king ókkol mazé de yiánolla buli re. Tó biccác uánolla buli no gorí de fare, Amerika Israel zodi dhomki de Saudi Arob ore, eto manileyó fare, Saudi Arob eto hamla goríbolla buli zaga dileyó fare, air space estemal goittó dileyó fare. Ei hísabe bái, onorare yián hoiddé. Kiyólla hoilé yar age beca beci endilla hoil de asé, kintu Amerika Israel borabor estemal ó goijjé. Tarár base or, kintu tará yar age tó hoil de añára estemal goittó no diyum, kintu estemal goijjé. Tó ei hísabe bái, añí ki gorí no fari de, confirm yián gorí no fari de, estemal goittó no dibo yián confirm gorí no fari. Tó bái, asté asté fottí uggwá musolman ókkol, neta ókkol Iranolla buli mati aiyér bái, házir óiye. Kiyólla hoilé bái, sóiyi hoó de yián bái, hámica sóiyi. Eddin ne eddin bái, sóiyi hoó de yián bái uçé. Yián no bái. Tó bái, bekkúne hoi fare, aijja Folostinor manúic ókkolla buli Iranor mazé hodún manúic ókkol, scientist ókkol, commander ókkol mara giyé aijja Folostinor support olla buli bái. Tó bái, sóiyi tó hámica sóiyi, eddin eddin hámaká ki sóiyi dehá zaibo. Zeto kucíc goríba, kucíc gorí onora sóiyire cúfaibolla buli, kintu sóiyi hámaká samne aái zaibo bái. Onora só aijja, onora hoiddé alok alok neta ókkol, manúic ókkole aijja beca beci fosón goré Iranor supreme leader ore, Iranor government ókkolore, kiyólla hoilé aijja Israelor hélaf ham ókkol gorí zar, nizor jan oddo di félar bái, Folostinor support olla buli bái. Tó bái, házir onora report or mazé uggwá zibá dekóra, cador loiyóre. Ibá uggwá bái former Kuwaitor uggwá parliament member bái, mani ibá ehón parliament member nái, age accíl. Tó bái, ibár torfóttu hoiyé de añára bilkúl mani interest no, honnán mani hoilé Amerika Israel, Amerikaye hamla gora Israelor uore, Iranor uore, Israelolla buli re. Amerikaye kiyólla hamla gorér de bái, Israelolla buli Amerikaye hamla gorér de. Endon, te yiánor mazé añára bilkúl interest no. Yiánor mazé añára bilkúl no sai Amerikaye Israelolla buli re, Israelolla buli re ham gorouk. Israelolla buli ham gorí Iranor uore Amerikaye hamla gora hoó de yián añára bilkúl no sai. Te ibár torfóttu arekkán hotá hoiyé de, Iran hoó de yián en ekkán dec, ziyáne Israelore sobok cíkar elakar mazé. Elakar mazé sobok cíkar Irane bái, no niki? Aijja Israele Iranore bade e elakar mazé honó decóre dhora de endilla asé né? Bilkúl nái. Honó decóre no dhora Israele. Sirif dhora de dec yián óilde hon bái, Iran. Tó bái, elaka guñçar mazé Iran hoó de yián bái Israele Amerikare sobok cíkar de no niki? Hé, sóiyi. Aijja bái só, fottí uggwá masala age, iín óilde Kuwaitor parliament member aijja mati aiyér, aijja alok alok decór alok alok musolman neta ókkol, Sunni neta ókkol, mani Sunni ói bade mati aiyér bái, Iranor support ot mani kiyólla mati aiyér de. Kiyólla mati aiyér yián hoilé aijja Folostinor manúic ókkolla buli bái, Irane bái jan de félar bái. Aijja Folostinor manúic zun asé bái, iín óilde Sunni. Jan der de hon bái, Ciya. Tó bái, Ciya, Sunni, Ciyaye forok no gorér, kintu Sunniye forok gorér de, añára Sunni en hoir. Kintu Ciyaye forok no gorér, añára Ciya en hoir. Añára ítara hoó de, añára bekkún musolman bái en ókkol. Añára afosor mazé endilla maramari di mori dóile ducmon ókkol añcibó, ducmon ókkol kúci óibo. Tolla bái añárattú miliyóre ham gora foribó, Irane hoó de sob somoi yián. Ibá ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde bái, házir Iranor uore Amerika zin hamla toiyari ókkol, hálot ókkol iín elakar mazé dekér, iín dekíyore bái, onora dekór de sóbir mazé report lamattú zedún manúic ókkol dekór bái, iín de hoicca manúic ókkol bái. Fuain ókkol 30, 35, endilla bosór hoicca fuain ókkol, endilla adboicca manúic ókkol bái, bekkún bái, ítara sain gorér de bái, ekkuare mani añára Iranolla buli re. Erakor manúic bái, Iranor manúic no. Erakor manúic Iranolla buli re, jong goríbolla buli re, fight goríbolla buli, Amerika Israel loi fight goríbolla buli bái, ekkuare sain gorí félar de habosor uore. Ar endilla sain lodde hodún manúic asé hodde, ekkuare ítara sain gorí félar. Iranolla buli jan di félaiyum, añára fight goijjum Iranolla buli hoiyér bái. Ehón Amerikar de Israele hálot ziín dekér bái elakar mazé, iín dekér bái tará toiyar ói giyé bái Iranolla buli jong goríbolla buli, Iranolla buli fight goríbolla buli bái. Tó bái kiyólla? Ítara dekér Irane bái asolot mazé Folostini manúic ókkolla buli óre ham ókkol gorér bái. Musolmanor jozba dahár, musolmanor power dahár dóilla Irane bái. Amerikar de Iuropor muúntu nozurer, Amerika Israelor muúntu nozurer, tarár fot nodórer bái. Tarár muúntu bái eéñte bak tíai fán tíai dekké de Iran. Tó bái endilla dekké dóilla bái onottú óile onottú mone nohoibó né. Iranolla buli jong goríbolla buli. Tó endilla Erakor manúic ókkol bái, Iranor manúic no, Erakor manúic Iranolla buli jong goríbolla buli agreement gorédde bái, sign gorédde. Tó bái, ekkán ahiri hóbor, Ziyánor mazé onora só, 2025-or mazé bóle Iran eggúa manúic dóijjil, íbar bóle elzam accíl de Iran, Israelolla bóle jasusi gorér, mane Iranor jankari ókkol alok alok zagar, Israelor zibá Mossad asé, ela jasusi ejensi, íbaré share gorér, mane thiañ foicá loir, mane jasusi gorér. Toi bái, íbaré Irane gireftar goijjé, baade íbaré investigate goijjé, 2025 lóti gireftar goijjé, íbaré investigate goijjé, mane ki ki jankari ókkol ítararé diyé, mane ítarar babote bout kucíc goijjé. Toi bái, sóiyi sóiyi faiyé, íte Iranor sis ókkol mane Iranolla bóli óre, mane ami Israelolla bóli Iranor jasusi ókkol goijjé de na, sobut totma furuf sab bekkín loi óre Irane faiyé. Étunor mazé ítara bái fáñci de félaiye bái. Giyé thaimor mazé, giyé dinor mazé Irane ítara fáñci de félaiye bái. Ki elzam ki? Israelolla bóli jasusi goijjé de. Iranor jasusi, Iranor alok alok zagar military base ókkolor, alok alok sis ókkolor jankari ókkol Israelor zibá Mossad asé ejensi, íbaré share goijjé, ínor elzam loi ítara fáñci de félaiye bái Irane. Toi bái, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, bec kom óile comment ot táiba. Assalamu alaikum.